Salut les amis, on va vous montrer un feu de camp accompagné de Mouché, Natogas. Et voilà, on va vous montrer comment faire un feu de camp. Allez, au boulot, au boulot. Alors, d'abord, on a besoin de tous ces blocs. D'un lit, d'un seau d'eau, d'un seau de lave, d'un muret, d'un bloc d'herbe, et plus d'un porte-armure, et plus d'un bloc de redstone et un piston. Par contre, va pas très vite parce que après, voilà, tu dis juste comme ça et comme ça. Voilà, vous faites deux, trois longueurs et deux... Chut, Frijoul qu'on fait une vidéo. Frijoul qu'on fait une vidéo. Ah oui, Frijoul qui l'a rejoint à partir. Voilà. Salut Frijoul qu'on fait une map horreur. Voilà. Vous mettez un lit ici. Vous cassez ce bloc d'herbe. Puis là, on va mettre un lit. Attends, je vais remettre ce bloc d'herbe. Voilà. Attends, casse ce bloc d'herbe. Vas-y, casse ce bloc d'herbe. Voilà. Voilà, comme ça. Et puis maintenant, on va mettre les portes-armures. Ouais, dans toutes les directions, comme ça. Lui aussi, il fait. Hein. Donc, de toute façon, salut Frizoul. T'as vu? Voilà. On met comme ça, Nathan Gaspin. À quoi il se met? Ah oui, Frizoul, qu'on est en train de faire ta maison, là. Ta maison, ben, on l'a reconstruit, là. Enfin, non, on l'a pas construit en entier, mais on était en train de la construire, Frizoul. On était en train de la construire. Donc, si tu veux. Bah oui. Touc, et touc, et touc, et touc. Parce que la version m'a partie. Ouais. Vas-y, fais-le. Ouais, comme ça. Et voilà, comme ça. Mettez sur pause si vous suivez pas. Hein. Après, vous cassez les blocs de redstone, hein. Voilà, tout simplement. Ouais, il faut être bien délicat, là. Voilà. Donc, du coup, après, ça fait ça. Du coup, après, ça fait un porte-armure moitié haut, moitié... Voilà. Comme ça. Et... Ouais. Ouais, un seau de lave pour qu'il brûle. Oui, mais sauf qu'ils peuvent pas se tuer. Ouais, par contre, ils peuvent pas brûler tous. Voilà. Ouais, il est invincible, comme ça. Ouais. Voilà. Mais deux pistons, hein. Deux pistons en dessous. Hein. Ouais. Comme ça. Attends, en dessous. Et après, on fait quoi maintenant? Parce qu'il faut un petit peu qu'il sèche. Hein. Après, on fait quoi? Vas-y, vite. Ah ouais, comme ça. Donc après, si vous êtes avec quelqu'un, bah TP-vous. Hein. Ou sinon, cassez un bloc et puis regardez, vous allez casser. Et puis regardez qu'est-ce qu'il va faire. Vas-y, casse les blocs. Et là, on fait quoi maintenant? Ouais, avec deux. Comme si là, on avait mis de la pierre et tout. Notre magnifique, bien beau feu de camp. Voilà, comme ça. Mais sinon, si vous ne pouvez pas faire comme ça, bah vous rebouchez avec des blocs d'herbe. Hein, ou n'importe quel bloc, voilà.
Ouais. Ouais. Ouais, il est oublié. Mais sinon, je vous insiste de faire n'importe quel bloc. N'importe. Un frisoulquin. Toi aussi, tu peux apprendre comme ça. Ah oui, abonnez-vous à la chaîne de Frisoul que si vous regardez de cette vidéo. Et sa chaîne, elle s'appelle El Frisoul, que voilà, tout simplement. Et abonnez-vous bien à sa chaîne. Ouais, abonnez-vous, hein. Parce qu'il a fait quand même des belles vidéos. Hein. Ouais, du bois. Voilà. Vous pouvez mettre du bois, par exemple, comme ça. Attends, vous pouvez mettre, par exemple, du bois comme ça, là. Comme s'il avait des petits bancs, là. Il avait des petits bancs pour pique-niquer, voilà. Ou tout autour, voilà. Pour faire bien joli. Et ben, j'espère que cette vidéo vous a plu. J'espère que vous mettez beaucoup de pouces verts pour cette vidéo. Allez, on va l'arrêter. Bon, bah, je crois qu'on va s'arrêter. À plus, ciao.